Быыбар киин хамыыһыйата балаҕан 14 күнүгэр ыытыллыбыт быыбар түмүгүн таһаарда. Ааспыт өрөбүлгэ Саха сирин олохтоохторо республика Ил Дарханын, икки биир мандааттаах уокурукка Ил Түмэн депутаттарын, үс оройуоҥҥа баһылыктары уонна сорох нэһилиэктэргэ баһылыктары уонна депутаттары талбыттара. Быыбарга 52 сыала 75 суотай бырыан куоластааччы кытынна. Бүгүн Саха Республикатын быыбар киин хамыыһыйатын председателэ Анатолий Кривошапкин быыбар этэҥҥэ ааспытын иһитиннэрдэ. Итиэннэ Егор Борисовы видеосибээс нөҥүө Ил Дархан дуоһунаһынан эҕэрдэлээтэ. Егор Борисовка 186 471 быыбардааччы бэйэтин куолаһын биэрбит, ол эбэтэр куоластаабыт дьон 58 сылай 79 суотай бырыһыана. Быйыл сайын улус олуһуттан эмсэҕэлээбит Чурапчы улууһун Одьулуун нэһилиэгэр күн бүгүҥҥэ диэри көмөнү оҥоруу үлэни-хамнаһы субботниктары тэрийии тохтообот. Салгыы биһиги улуустаах корреспондеммыт. Бу күннэргэ Дьокуускайтан Эрэл хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэттэн анал тутуу биригээдэтин үлэһиттэрэ тахсан, нэһилиэк дьаһалтатын социальнай суолталаах объектарын акылаатын уонна хара муостатын уларытыыга үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Бу 20 киһилээх биригээдэ уопсайа 10 объекка маныаха туһуламмыт үлэни тэрийиэ. Маны сэргэ 300 миэтэрэ уһуннаах теплотрасса турбатын тардыахтара уонна үс биэрэстэ уһуннаах теплотрассаны бүрүйүөхтэрэ. Биригээдэ салайааччыта Владимир Федоров билиһиннэрбитинэн, икки нэдиэлэ иһигэр үс объект акылаатын барытын саҥаттан уларытан бүтэрэн эрэллэр. Барытын көтүрэн баран барытын уларытарга бэлэм дии. Ана отведение уларытан улахан аҥарын оҥостулар. Онтон уонна материалбыт поступлениетынан уларытан иһэллэр. Бу маны миэхэ Онтон ити условия аҕалыбыт. Материалын аты үстүн куораттан уонна мантан улаатыы. Материал вопрос ыарахан. Үлэ-хамнас сарсыарда эрдэттэн киэһэ хойукка диэри тигинэччи ыытыллар. Биригээдэ үс бөлөххө арахсан үлэлиир. Улахан тымныы түһэ илигинэ былааннаммыт үлэлэрин барытын бүтэрэр санаалаахтар. Материалынан бу ис атын аҥардымыр. Иккитин таардыбыт, ол икки тохтолбуттар. Бу акылааппыт маһа кэлэн хатырыктаан хайаан акылааппытын оҥорон эрэбит. Тумуппут киэнэ. Онтох эмиэ объекттары уже бүтэрэн эрэллэр, орох объекттары. Эрэл тэрилтэ эдэр эрчимнээх уолаттара ууга барбыт Одьулуун нэһилиэгин олохтоохторун кыһалҕаларын ис сүрэхтэринэн ылынан, үлэлии-хамсыы сылдьалларын көрөн, сүргэ көтөҕүллэр, санаа бөҕөхсүйэр. Ити курдук социальнай суолталаах объектар бииртэн биир чөлүгэр түстэхтэринэ, нэһилиэккэ күннээҕи үлэ-хамнас оргуйбутунан барыаҕа. Онуоха эрэллэр эрдээхтик эрэл кууһун саҕаллар. Анна Захарова, Евгений Калачев, Саха телевидениетэ, Чурапчы. Элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ босхо сир учаастагын биэрии туһунан 138 нүөмэрдээх федеральнай сокуон олоххо киирбитэ оруобуна үс сылын туолла. Бу сокуоҥҥа олоҕуран Уус Алдан улууһун Бэрт Ууһун нэһилиэгэр элбэх эдэр ыал дьиэ туттар. Бэрт Ууһун нэһилиэгэ элбэх оҕолоох ыалларга босхо сир учаастагын биэрэр сыалтан иллэрээ сыл молодежнай квартал арыйбыттара. Манна барыта 59 учаастак турар миэстэтигэр ИЖС программатын уонна тыа хаһаайыстыбатын субсидиятыгар хапсан, икки сыллааҕыта үс ыал, былырыын түөрт ыал, быйыл эмиэ түөрт эдэр ыал дьиэ туттан, сорохторо хайыы-үйэ киирэн олороллор. Былырыын 12 тыһыынча сыллаахха биһиги субсидия хапсыбыппыт. Биһи эдэр ыччаттар программаларынан диэн ылбыппыт. ИЖС нөҥүө 1 010 000 көрүллүбүтэ биһиэхэ соллоохпут. Дьиэбитин сылынан курдук кэриэтэ туттан киирдибит. Благоустройствота иһин барыта үлэлии турар. Уже оттон благоустроеннай дьиэҕэ үөрэннибит. Эдэр учууталлар Розалия, Василий Ябловскайдар 2012 сыллаахтан манна кэлэн олохсуйан, дьиэ-уот тэринэн быйыл кыһын киирэр санаалаахтар. Бу документ ситиһэммит, Министерство сельского хозяйства СРС тыа сирэ сайдыыта диэн эдэр ыалларга аналлаах субсидиянан туһанныбыт. Икки оҕолоохторго аналлаах субсидиянан туһанан дьиэ туттан эрэбит. Тутуу министерствота былырыын 3 мөлүйүөнү көрөн, нэһилиэк бэйэтин бюджетыттан 200 тыһыынча эбии уган, 6,5 километрдаах уот тардан, киин уот ситимин иһинэн трансформатор туруордулар. Маны таһынан саҥа кварталга 1058 миэтэрэ уһуннаах суол оҥоһуллара былааннанар. 1 миллиоҥҥа суол оҥоһуллуоҕа, 1 миллионунан ол уулусса устата буолуо. 1500 1058 миэтэрэ уһуннаах. Хас сыл аайы программатыгар үлэһэммит хапсарбыт буоллар диэн эрэллээхпит. Нэһилиэк ытыктыыр убаастыыр киһитэ бөһүөлэги төрүттээччи Петр Николаевич Данилов төрөөбүтэ 100 сылын көрсө 2016 сылга диэри суол, отопление, благоустройство үлэлэрин түмүктээн, эдэр дьон кварталларыгар саҥаттан саҥа кэрэ көстүүлээх дьиэлэр дьэндэйиэхтэрэ. Мария Бочкарева, Петр Аргунов, Саха телевидениета, Уус Алдан. Быйыл Максим Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет Хотугу Илиҥҥи норуоттар тылларын үөрэтэр институтугар бэлиэ дьыл, ол курдук 4000-тан тахса тыл үөрэхтээн үөрэтэн-такайан таһаарбыт саха салаата тэриллибитэ 75 сыла туолар. Маныаха республикатааҕы тэрийэр кэмитиэт үгүс өрүттээх дьаһал ыытар, үрдүк үөрэх кыһатын историятын уонна билиҥҥи үлэтин туһунан сиһилии биһиги корреспондеммыт кэпсиир. История чахчыта кэпсииринэн, 1939 сыллаахха Дьокуускайдааҕы педагогическай институт иһинэн саха салаата арыллар. Оччолорго биэс эрэ студены ылаллар. Салгыы 1947 сыллаахтан икки кафедралаах саха салаата история, филология факультетыгар киирэр, хас да көлүөнэ дьон төрөөбүт ийэ тыл кэрэтигэр уһуйуллар. Лекцияны ааҕан кэпсээн биэрэллэрэ, ону студеннар ким төһө кыайарынан хатыынан бэлиэтэнэр этэ. Олор биһи курска ыстаарыстыбыт Аким Кондратьевтыын бэртээхэй киһи баар этэ. Кэлин ити бэйиэ диэн буолбута. Ол дьэ сылдьар курдук устар этэ. Сүрүн ис хоһооно. 1992 сыл үөрэх кыһатын историятыгар өссө биир бэлиэ кэпсэтэр. Оччолорго Саха государственнай университет иһинэн өссө биир саҥа факультет арыллар. Бу саха филологиятын уонна культуратын факультета этэ. Саҥа факультекка киирээри республика бары муннугуттан хас эмэ сүүһүнэн ыччат тоҕуоруспута. Эдэр дьон хайдах эрэ ис-иһиттэн өрө көтөҕүллүү ураты тыына кынаттыыра. Кинилэртэн кытаанах тургутууну ааһан 85 оҕо студент буолар дьолломмута. Биһиэхэ төрүт культура салаатыгар 30 студент буоламмыт үөрэххэ киирбиппит. Бары наһаа талааннаах, бары наһаа бэриниилээх, бары туохха эрэ манна итэҕэйэр диэн. Онтон инникигэ үчүгэйгэ итэҕэйэр дьон биһиги киирбиппит. Күн бүгүнүгэр диэри биһиги бу бэйэбит бөлөхпүт оҕолорун, студеннарын кыттары алтыһан, үлэҕэ эрэ буолбакка, көннөрү маннык күннээҕи олохпут эмиэ алтыһа сылдьабыт. 2010 сылтан саха филологиятын, культуратын факультета Хотугу Илиҥҥи норуоттар тылларын, культураларын үөрэтэр институт буолан, күн бүгүн истэн уонна кэтэхтэн үөрэххэ холбоон 765 ыччат үөрэнэр. Бэйэм олохпор оҕолорбун иитэрбэр, дьону-сэргэни кытта кэпсэтэрбэр тылым, тылым, тылбын байытаарыбыт бу тылы талбыт үөрэҕим. Биллиилээх суруйааччылары, учуонайдары кытта билсэбит, көрсөбүт, кинилэри кытта ыкса сибээстээхтик үлэлиибит. Уонна оттон биһиэхэ институтугар литературнай куруһуок үлэлиир. Олох тэтимин кытта тэҥҥэ үктэһэн институт билигин алта хайысхалаах, икки сылтан бэттэх туризм уонна сервис эбиллэн турар. Ону тэҥэ филология, лингвистика өттүгэр уонна педагогическай үөрэхтээһиҥҥэ магистрдары бэлэмнииллэр. Студеннар науканан дьарыктаналлар, общественнай үлэни көхтөөхтүк көҕүлүүллэр. Холобура, Воскресенскайга госоперы посещение булаардылар. Ону курдук атын араас мероприятиялары, саҥа дьыллары, бырааһынньыктары, көрсүһүүлэри тэрийэн ыытабыт. Биһиги бу сылга Өлүөхүмэҕэ дьон руническай суруктары көрдүбүт хомуйрахха уонна Прибайкалье дьон музейдарынан кэрийтэлээн Саха сирин историятын туһунан материаллары, источниктары хомуйдубут. Быйыл саха салаата тэриллибитэ 75 сыла буоларынан туһааннаах институкка отуттан тахса араас хабааннаах тэрээһин ыытыллар. Ол иһигэр ийэ тыл кэскилигэр туһуламмыт аан дойдутааҕы түһүлгэлэр, төгүрүк остуоллар, көрсүһүүлэр буолуохтара. Онтон түмүктүүр икки улахан тэрээһин ахсынньыга былааннанар. Бастакыта саха тылын буллахтарын улахан форумнара буолар. Онно учууталлар, суруналыыстар, суруйааччылар, бэчээт үлэһиттэрэ, телевидение үлэһиттэрэ бары мустаммыт бу саха тылын сайдыытын туһунан кэпсэтиэхтээхпит. Ахсынньы алта күнүгэр үөрүүлээх мунньах буолуохтаах. Мунньах чэрчитинэн Тимур Афанасьевич үөйүүтүнэн өссө дьаһаллар ылыллыахтаахтар. Сайдыы баһырхай баалыгар оҕустарбакка имигэс ийэ тылбыт өҥө-талта кэрэхсэтэ турара. Бу буолар тыл үөрэхтээхтэрин дьулуһар дьулуһуулара. Ол быһыытынан саха салаата тэриллибитэ 75 сылын бэлиэтээһин бүтүн республика дьонун бырааһынньыга буолуоҕа. Екатерина Мостова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Мэҥэ Хаҥаластааҕы оскуолалар икки ардыларынааҕы үөрэтэр-производственнай комбинат оскуола үөрэнээччилэрин араас идэҕэ уһуйарын таһынан, нэһилиэнньэҕэ анаан практическай курстары ыытар. Саха Республикатын Ил Дарханын дьаһалынан республикатааҕы бизнес-оскуола эбии профессиональнай үөрэхтээһин автономнай тэрилтэтэ үөрэхтээһин тэрилтэлэрин уонна бизнес-инкубатордар базаларыгар республика бары улуустарыгар бизнес-үөрэхтээһин территориальнай партнердарын ситимин тэрийбитэ. Бу күннэргэ ииһинэн уонна мебель оҥоруунан дьарыктанааччыларга саҕаланнылар сиһилии биһиги корреспондеммыт. Мэҥэ Хаҥаластааҕы оскуолалар тылларынааҕы үөрэтэр производственнай комбинат 2013 сылтан Маныаха комбинат бизнес-оскуола территориальнай партнерун статуһун ылан урбаанньыттарга, нэһилиэнньэҕэ, ыччаттарга предпринимательствонан дьарыктаныы төрүттэрэ диэн программанан семинардары ыытан саҕалаабыттара. Аҥаардас ааспыт сылга бу үөрэх программатынан барыта 200 тахса урбаанньыт саҥа дьыалаларын саҕалаан эрэр биирдиилээн дьон үөрэммиттэрэ. Быйылгы сылга иистэнэр уонна миэбэл оҥорунан дьарыктанааччыларга практическай курстар бу күннэргэ саҕаланан, республикаҕа ыытыллар Арктика улуустарын күннэригэр сөп түбэһиннэрэн үөрэххэ Томпоттон, Ньурбаттан, Үөһээ Бүлүүттэн, Сунтаартан кэлэн үөрэнэ сылдьаллар. Үлэлэрин, дьыалаларын тэриниэхтэрин баҕараннар кэлэннэр, кэлэллэр манна, манна практически олох үчүгэйдик үөрэнэллэр. Так, төбүлүүллэригэр була сертификат биэрэбит. Ол сертификатынан кинилэр бэйэ дьыалаларын бэйэлэригэр предприниматель буолуохтарын баҕардахтарына ити субсидия аппаратын ол олорго туохтара сүрдээх кыаллар. Республикаҕа биир бастакынан оройуон дьаһалтатын кытта Саха Республикатын предпринимательствоҕа уонна туризмы сайыннарыыга министерствотын кытта сөбүлэһии түһэрсиллэн аччыгый бизнеһи сайыннарыыга сөптөөх үөрэх өҥөлөрүн олоххо киллэрэр соруктаах субсидия көрүллүбүтэ. Онон үөрэнээччилэр үөрэх иһин төлөбүр төлөөбөттөр. Маныаха уон хонук устата олорор, аһынан хааччыллар условиялара барыта тэрилиннэ. Үөрэнэ кэлиттэн бэйэм үөрэбин. Маннык бэйэм маннык базаҕа оборудованиелаахтар эбит. Сэргээдим. Биһиги бардым үс буолан кэлбиппит. Биһиги махтаныа этибит бизнес-инкубатор директорыгар Николай Михайловна кинини иилээн сүбэлээн барыыгын устатан ыыппыта. Уонна конечно бу Майака бүппүтүттэн аһай үөрэбит. Үчүгэйдик көрүстүлэр. Инникитин саҥа саҕалаан эрэр предпринимателлэргэ эмиэ маннык курстарга баран үөрэнин, сайдын, элбэҕи билиэххит, үлэҕитигэр туһаныаххыт уонна үлэҕит сайдыылаах буолуоҕа. Иистэнньэҥ уонна столяр идэтигэр үөрэммиттэр салгыы бэйэлэрин дьыалаларын арыйыыга үлэлэһиэхтэрэ. Шансан ааттаха курстарга республика араас улуустартан норуот маастардара, биллэр-көстөр урбаанньыттар кэлэн бэйэлэрин опыттарын кэпсииллэр, элбэххэ үөрэтэллэр. Онон бу курстар дьон күннээҕи олоҕор, дьыала тэрийэн баҕалаахтарга туһалааҕын уонна наадалааҕын көрдөрдө. Марина Трифонова, Николай Афанасьев, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас. Бу күннэргэ Таатта улууһугар баһаар утары охсуор этэрээттэр ыккардыларыгар улуустааҕы күрэхтэһии ыытылынна. Салгыы биһиги Тааттатааҕы корреспондеммыт. Харбалаахтан, Чөркөөхтөн, Боробултан, Игидэйтэн, Баайаҕаттан биирдии уонна Ытык Күөлтэн түөрт барыта тоҕус хамаанда кытта кэлбит. Бу күрэхтэһии сүрүн сыала-соруга баһаары утары охсуһар эппиэтинэстээх үлэҕэ сылдьар байыастар ханнык да түгэҥҥэ бэлэмнээх буолалларын көрдөрүү буолар. Быйыл бу саҥа көрүҥ аһылынна пожарный пожарный биатлон диэн. Сыала-соруга диэн оттон постояннай үөрэх уонна үлэһиттэр постояннай бэлэмнээх буолалларын ситиһэр сыалтан уонна ону көрдөрөргө сыаллаах тэриллэр. Күрэхтэһии хас да этаптан турар. Хамаанда бэриллээтин кытта үс киһилээх этэрээт таҥныыттан саҕалаан, хас көрүҥ ахсын бэриллибит сорудаҕы толорон төһө кыалларынан кыра бириэмэ иһигэр бүтэн кэлэргэ дьулуһуохтаах. Бастакынан бараммыт кыра сыһа-халты баар, долгуйан кыра. А так үчүгэй ааста. Сурутааттан үчүгэй Ити сачалаабакка Сунаата бүгүн Биличинелер баалар. Суоппар онно дьэ бу массыыналары ыытар соруктааххын дуо эбэтэр бу барытыгар көмөлөһүөхтээх? Барытыгар көмөлөһүөхтээх. Массыыналары ыытар диэн бата истэ барытыгар көмөлөһө сатаатым. Туохха кыахпытынан бара сатаатыбыт. Барыта этэҥҥэ аастыбыт. Бу курдук дьон-сэргэ нус-хас олоҕун араҥаччылыыр, бары сыраларын баһаары утары охсуһууга уурар, эркин курдук эрэнэр дьоммутугар анаммыт күрэхтэһии бэрт көхтөөхтүк буолан ааста. Ольга Тарабукина, Вера Матвеева, Стас Никифоров, Саха телевидениетэ, Таатта. Бүгүҥҥү хономмут маннык салгыы бириэмэ Влад Давыдов ыытар, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.